Coturnido ancora un efflug pova, potenzo de vero virto cae compato. Iam en unu eusiai re encarnigioi, la illuminiginto nascigis ciel malgranda granda coturnido, quancam li havis mal granda in piedoin cae flugiloin, tamen li ancora un esti povis iri cae flugi. Lia ike patroi laboris diligente por porti mangiajon alla nesto cae nutrilin per sia beco. Ciu iare cutime ocasis fairego en tiu parto de la mondo, do fairo ocasis en tiu iaro. Ciui flug povai birdoi for flugis vidin te la fumon. La fairo disvolvigis plicae pli proximen alla nesto de la coturnido dum liae ge patroi restis kun li. Fine, ciam la fairo estis tre proxima, iri povis fari nenion alian ol for flugi solai por sing savi. Ciui arboi grandai cae malgrandai brulis cae cracis en granda bruo. La malgranda coturnido vidis, che cio detruigas de la nehautigebla fairo li povis fari nenion alian por sin savi. Juste tiam sento de sen plenigis li an menson. Subite li pensis, miai ge tre amas min, ili sin done me construis neston por mi, cae vartis min man lavare. Ciam ocasis la fairo, ili restis ce mi gis la lasta momento, dum la aliai flug povai birdoi iam for flugis antau longa tempo. Kiel grand est as la amo de mia ige patroi al mi, ke ili restis kai riskis sian vivon, sed ili montris sian sen rimedetson por min savi. Cer ili ne povis porti min, ili forflugis solai devigite. Kie ain ili estas, mi dankas ilin pro ilia singdonema amo al mi. Mi tut corre bon desiras, ke ili estu securai, bon fartai kai felicei nun mi estas tute sola, al neniu mi povas iri por peti helpon. Mi havas flugiloin, tamen mi ne capablas for flugi. Mi havas piedoin, tame mi ne povas for curi. Sed almenau mi ancorau povas mediti. Cio, kion mi povas uzi, estas mia menso ancorau pura. La nurai conatoi en mia man longa vivo estas mia ike patroi, kai mia menso plenigis de amo al ili al neniu mi faris malbonon. Mi estas plena de pura honestetso de nov nascito. Tiam miraclo ocasis. La pura honestetso despli crescis cis ci farigis pli granda ol la malgranda birdido. La sio de vero disvastigis tra tiu viv periodo ca ili exis multe prisiai antauai vivoi en unu eo siai vivoi li konis budhon, la perfecte illumini jintan cio si ulon, havas potenzon de vero, purezon de virto, cae celon de compato. Tiam la grandulo en la malgranda birdido pensis. La nuna pura honestetso unu iju cun la antiqua puretso de virto cae potenzo de vero, Savi ju chiwi birdo i kai ali ai vi vestajo i an la fairo di u ciloco estu se de fairo por miliono i daiaroi cio vere o casi slaulia de ziro la moral instrua estas vero virto kai compato po vasavi la mondon